Txog thaum yuav teb cov tsho ces phaj plaub xas li no los tom no, ces 2 xas rau saud. Ces loo lub qhov yog 5 tais tuam, seb lub qhov laib li cas ces mus rau tom no yog piv li hais tias yog 70, 70 tawm li no ces qhab tos ces mus li no ces yog npaj, ces npaj yog qhab tos thib ib yog pais ntawm no, pais ntawm lub qhov ntawm no rau, pais ntawm lub ces kaum no rau tom no yog 20. Ces khij loo mas ces qhab tos thib ob los ntawm no rau ntawm no yog 38, ces khwb pais ntawm qhov yog 15, tom no los 15 nce rau saum no thiab. Ces qhab tos thib ib, ces pais ntawm no rau ntawm no yog nyob rau li ntawm qhov yus teb tau, yus thiaj tau tus neeg lawm ces qhab tos thib ib ces qhab tos thib ob yog mus tom lub qhab tos thib ib ntawm no pais rau ntawm no, ces txog rau ntawm no ces mus peb pais ob, ces koj rov qab los ntsuas saum lub npaj saum no yog 20, ces koj rov qab los ntsuas ntawm no yog 20 thiab, ces koj cog ntsoov hais tias qhov los 1 xas 5 ces 1 xas ces koj mam li khij txoj ntawm peb ntawm npaj qhab tos thib ib, qhab tos thib ob ntawm no los rau ntawm no, ces laib li ntawd tag ces koj los ntsuas nyaus xwab, nyaus xwab ces yog piv li hais tias yog lub no ces yog 64, ces phaj plaub nrad thiab, ces phaj plaub rau ntawm no thiab, ces khij ces los ntsuas ntawm no seb pem no muaj li cas ces los ntsuas ntawm no kom muaj li ntawd, ces mus peb mus ob ces qhaub los yog ib, qhaub los muab has kheej kas kom nws yog ncaj nruab nrab ces qhaub los yog 15 ces qhaub ntawm no, qhaub txoj xeb ntawm txoj ntawm no kom yog li tias txoj no, piv li tias yog txoj no ces qhaub los 15 thiab ces mam li thiaj cais rho tus maib kooj coj los siv mus li no, siv thaum tso ces tso lub ces kaum no kom ncaj ncaj lub ces kaum no thiab, ces koj mam li pib li no, ces kom ncaj ncaj li no thiab, ces thiaj li sib haum. Ces tag li ntawd ces koj los khij txoj hauv qab no los ib yam thiab, ces tag li ntawd koj los ua lub hnab tsho mus yog rau, ces nce saum no yog plaub, ces hauv no yog yim, rau tais tuas, rau tais tuas. Ho lub hnab tsho no ces piv tias yog noog loj ces yeej tais tuas li no, plaub ntawm no, tom no ces nce 44, tom no ces yog 45, ces ntawm no yog yim tais tuas, nyob hauv mais hauv no ces yog yim tais tuas. Ces tag li ntawd lawm ces koj teb laib lub hnab tsho no tiav lawm ces koj mus qhaub rau ntawm no na, nco ntsoov hais tias qhaub ntawm lub hnab tsho no mus rau tom no yog 1.5 mis li, ces ntawm no nco ntsoov hais tias ntawm no 5 mis li seb thiaj tom no kom muaj li hais tias li no, piv txwv li hais tias yog no yog 14.5 lawm ces mus rau ntawm no yog pheej 5 mis li ntxiv ces yog 15, yog 15 lawm na. Ces koj ntsuas tias muaj 15 ces mam ces khij txoj no kom ncaj rau pem no ces koj mam li rau tus maib daj daj no, tus maib ntev ntev los kom kawg nkaus no ces mus 3 xas hauv no, mus 3 xas hauv no ces koj mam li khij laib li no no yom, khij laib li no rau ntawm no lawm ces koj mam li khwb ntawm no los yog 10. Nyob ntawm koj ntsia ntawm tus neeg loj neeg me xwb, yog tias tus neeg loj no ces koj khwb ntawm tus neeg, tab sis mas ntawm no ces kuv ua yog tias 14, ces 15 tais tuas na, lub hnab tsho no 15 tais tuas, yog qhov no tsis muaj npa ham. Ces koj siv tus maib kooj no khij, koj siv tus maib kooj no khij ces khij kom liaj liaj rau li qhov ntawm no hais tias kom nws ncaj ncaj qhov ntawm no es koj mam li khij mus li no rau pem thiab. Txoj no koj mais ntawm no 1.2 ces koj mus mais saum no yog 1.2 thiab ces koj mam li khij txoj no mus kom ncaj rau pem no, txoj qhov tom no los kom ncaj rau qhov ntawm no, ces tau li no ces tiav lawm.